Itu tuh bahasa apa sih? Apa lu yang buat sendiri atau emang ada bahasa? Sound effect. Iya. Sound effect manual. Manual. Tapi nih ya, jujurnya banyak banget anak-anak Vindes yang nonton Green Boys dan akhirnya mereka Green Boys. Green Boys dan akhirnya mereka terinfluence. Ya itu Mamet begitu mulu kalau ngomong. Mamet. Dia kalau jujur, Gue nggak pernah nyuruh loh, Berarti kan lo Segitu culture besarnya. banget loh. Berarti lo gila banget membuat kata-kata menjadi viral tuh. Culture Gokil. banget. Tadi Iya. bukan aloy. Karena tapi mungkin kita Rico, kecil gara-gara komik Rico, Batman kali ya. gitu. Oh iya benar komik Batman. Mozart. Iya, Zap. Iya, betul. Dari SMA, gue dari SMA. Dari SMA udah mencetak viral-viral gitu. Pakai bahasa Indo. Pakai saya. Ada tuh sosmed kayak dulu. Kalau Wanco ini apa yang bikin Pencetak viral-viral tuh apa, viral. coy? Oh, selain narkoba dia? Gak ada Lu masih? Kagak udah kagak gue udah lama kagak. Begitu ada Green Boys gue udah kagak. Oh berarti belum lama dong? Kan Green Boys ada 2000 berapa? 22. Oh udah 3 tahun enggak? Enggak 2000. Enggak gue 2017 gue. Oh, pernah tergoda lagi nggak untuk coba? Enggak. Tergoda dikit? Enggak. Jujur? 20 M. Kegoda iya. Kegoda. Tapi belum sampai nyobain. Enggak. Tapi baterai orang ada ya. Oh, baterai Oh, orang. itu tiap hari. Kasih lo tau baterai orang apa? Baterai orang. Gimana baterai orang tuh gimana? Kasih lu juga. Wah, coy kasih tahu coy. Apaan Baterai orang baterai apa? orang?